They say when something happen, make you take a deep breath. And na that deep breath I go take. Una know say this thing wey happen for Davido, everybody don carry the news, carry the news, carry the news, carry the news, carry the news. Na because say Davido get money. It's good. Whether na rich person o, whether na poor person o, make we mourn them. But how many poor people don die, don rotten for that our country, Nigeria? But nobody dey care about them. If dem just die, dem go just announce am one day, say, "Oh, this family, the son don pass away." And dem go just forget about them. But see the story of Davido. As I'm talking to you now, today na 6th of November, according to our New Zealand time. But since on the 31st, social media, e no rest. Everybody just dey talk, dey talk, dey talk. E dey alive, e don die, e don do, e don die, e don life, e don wake, e don quench, e don dey. But even the Davido wey get pikin and Chioma, they no come out officially, come talk say, "See wetin happen to my pikin." Na dem say, dem say, na we dey hear. But one thing wey I wan talk now be say, but na the truth. Chioma, na you I dey refer to now. If you still wan continue dey with Davido, abeg, I take God name beg you as an Igbo girl. Tell am say make e go pay your bride price. Make e marry you officially, do wedding for you. Make the world see say na you be im wife. All this one wey una dey shout, Ifeanyi, Adeleke, that Ifeanyi no even supposed to dey answer Adeleke because they never marry the mama. No be to say na money una go talk say Davido no get to wed Chioma. Na wetin be the problem wey dey make am, wey dey draw back, wey no gree marry Chioma officially? Person mistake get belle. E dey with the man for 3 years. The man no even do sign say he wan marry you. Every year, dem go say na February e bin wan marry am. Every year, dem go say na October e bin wan marry am. Now, dem say na February 2023 e bin wan marry am. Now, the only pride wey bin dey, wey Chioma dey use dey denge, e don go. I'm so sorry for the loss. But let me tell you, before you get another belle for Davido, abeg, my sister, as Igbo girl, the first mistake don go. The pikin don go. Now, if you want to born again for Davido, before you carry that belle, abeg, na God name I dey take beg you. Go make Davido marry you. Make the whole world know say na you be Davido official wife. Because your mama and your papa and your family go don bless that your marriage. Nothing like that. Forget money. E get things wey money no dey do. This is my advice. If una like, make una hear. If una no like, make una leave am. Money no be everything. Person wey talk am say money is not everything, e no lie. If money na everything, why the pikin no wake up? Una see am? So money no be everything. I rest my case. Bye.